Merci, Här President. Merci och dem honorabelen Deputéierte fir dës Interpellatioun, mengen ech, déi ganz wichteg ass, déi mer jo och de Mëtten hei esou gefouert hunn, dass jiddereen seng Meenung esou konnt ausdrëcken, wéi en dat och fir richteg fënnt, a ganz vill verschidden Themaen hei ugeschwat gi sinn. Ech hunn net esou vill Zitater, wéi gesot guer keen Zitat, mee ech hunn awer eng mer eng ganz Rei Froe gestallt an der Preparatioun vun dëser Interpellatioun. Als éischt emol géif ech all, an d'Madame Cahen huet et schonn ugeschwat, jidderee respektéieren, dee schafft, ob dat intellektuell oder kierperlech ass, well all Aarbecht ass wäertvoll. An do ginn ech der Madame Cahen 100 Prozent Recht. An den Dram vum perfekten Job, do huet net jiddereen d'Chance, déi ze verwierklechen. Et sinn eng ganz Rei Jonker, déi eben d'Chance hunn, aus hirem Hobby, aus hirer Virstellung deen Job ze maachen, dee se sech virstellen. Mee et ass net ëmmer méiglech. Ech hu menge Schülerinnen a Schüler ëmmer gesot, Maacht dat, wat Äech Spaass mécht. A wann et Äech Spaass mécht, da sidd och gutt dran. Ech mengen, dat ass e Saz, deen ech ëmmer erëm an ëmmer erëm giff soen, well et ass ganz schwiereg, en Job ze fannen, deen ee wierklech e ganzt Liewe laang frou mécht an och Satisfaktioun gëtt. Mee wat fir eng Plaz huet d'Aarbecht iwwerhaapt an eiser Gesellschaft a wéi eng mënschlech, sozial an ökonomesch Wäerter sinn domatter verbonnen? Jo, dat sinn am Fong geholl keng einfach Froen an Zäiten, an deenen op ville Plazen an Europa, natierlech och hei zu Lëtzebuerg an doriwwer eraus och, politesch Onsécherheet besteet an den Aarbechtsmarché an d'Ekonomie viru ganz, ganz groussen Erausfuerderunge steet. Wann ee vum Wäert vun der Aarbecht schwätzt, huet all Mënsch seng eege Virstellungen. Dat hu mer de Mëtten och héieren, wat fir eng Virstellungen dass dat sinn, geprägt eben duerch seng Erzéiung, duerch seng Erfahrungen an der Beruffswelt an natierlech awer och duerch seng Iwwerzeegungen. Vill vun eis hunn duerch eis Elteren eng gewëssen Astellung zur Aarbecht mat op de Wee kritt. Verschiddener hu sech gesot, ech wëll de selwechte Beruff maache wéi mäi Papp oder wéi meng Mamm oder ech wëll eppes ganz aneschters maachen, eben net fir an déi Schinn ze goen. A verschidde Famille gëtt e Beruff oder souguer eng Beruffung vu Generatioun zu Generatioun weiderginn, wéi dat bei ville Familljebetriber jo nach glécklecherweis och de Fall ass, leider ëmmer manner. Anerer hunn dogéint vläicht gesot, dës ass näischt fir mech, ech wëll dat selwecht maache wéi meng Elteren an ech orientéiere mech komplett anescht. Eis eege Liewenserfarunge beaflossen, wéi wichteg d'Aarbecht fir eis alleguerten ass. A fir verschiddener weist Chômage, wéi séier d'Feele vu berufflecher Aktivitéit zu sozialer Isolatioun féiere kann. Och wann d'Aarbecht an eiser moderner Gesellschaft net méi onbedéngt déi selwecht Roll spillt, déi se fréier gespillt huet, huet se weiderhin e ganz, ganz héije Stellewäert. Et ass wichteg, dës Evolutioun ze verstoen, fir dass Lëtzebuerg attraktiv bleift, souwuel bei der Talent Attraction wéi och bei der Talent Retention. Do hu mer nach net driwwer geschwat. Aarbecht ass ëmmer virun allem eng ekonomesch Noutwendegkeet. Si erlaabt et, eise Liewensënnerhalt ze sécheren, ze wunnen, z'iessen, Rechnungen ze bezuelen an esou virun. Se spillt awer och eng zentral Roll bei der sozialer Integratioun an der perséinlecher Entwécklung vu virun allem den Jonken, mee vun all Mënsch selwer. Dat gesäit ee besonnesch gutt bei Persoune mat enger Behënnerung, fir déi den Zougang zur Aarbecht dacks mach méi schwéier ass wéi bei deene valide Leit. Duerch d'Aarbecht kënne si awer hiren eegene Wäert weisen, Verantwortung iwwerhuelen a sozial Relatiounen opbauen an natierlech och Relatioune stäerken. Zënter den achtzeger Jore gëtt d'Aarbecht dann ëmmer méi als Form vu Selbstverwierklechung, Kreativitéit a sozialen, am soziale Sënn gesinn. D'Leit wëlle sech net méi just iwwer hire Liewensënnerhalt verdéngen, mee sech duerch d'Aarbecht selwer verwierklechen. Dës Tendenz huet sech nom Covid, mengen ech, nach méi verstäerkt. Vill Leit an der Zäit iwwer de Vill Leit hunn an der Zäit iwwer de Sënn vun hirer Aarbecht nogeduet oder iwwer de Sënn, dee se hirer Aarbecht wëlle ginn. Europäesch Ëmfroen, ënner anerem vum Eurofound, bestätegen, datt d'Generatiounen Y an Z vill méi Wäert op de Sënn an Nëtzlechkeet vun hirer Aarbecht leeën. D'Aarbecht also ass e Wäert, well se et erlaabt, sech gebraucht ze fillen an eppes fir d'Gesellschaft bäizedroen. Si ass en Deel vun der perséinlecher Identitéit. Vill Leit definéieren sech awer dat, wat se berufflech maachen. Soen, wéi eng Aarbecht ee mécht, ass dacks eng Manéier ze soen, wien een ass. Déi nei Generatioune gesinn dat méi nuancéiert, fir datt si d'Aarbecht net méi an de Mëttelpunkt vum Liewe stellen. deen fir dee se wéi virdrun hir Eltere war. Hautdesdaags gëtt et gëtt se vill méi par rapport zum Impakt op Privatliewe bewäert. Teletravail a flexibel Aarbechtszäite ginn ëmmer méi vun de Salariéen als Qualitéitszeeche vun enger Aarbechtsplaz ugesinn. D'Aarbecht huet also Wäert, wa se nach Plaz fir de Rescht vum Liewe léisst, also Work-Life Balance. Dir Dammen, Dir Hären, an enger Zäit, an där d'Aarbechtswelt sech esou rasant entwéckelt opgrond vun der Digitaliséierung, kënschtlecher Intelligenz an neie Beruffer, Teletravail an neien Aarbechtsformen, ass et eis politesch Verantwortung, dofir ze suergen, datt de wirtschaftleche Fortschrëtt am Dingscht vum Mënsch bleift. Mir mussen dofir suergen, datt trotz dem Wandel vun der Aarbechtswelt jidderee seng Plaz an eiser Societéit huet, och déi Vulnerabelst. Wirtschaftlech Dynamik a sozial Gerechtegkeet mussen also am Gläichgewiicht bleiwen, also Hand an Hand, fir de Besoin vun den Entreprisen an de Besoin vun de Salariéen gerecht ze ginn. D'Aarbechtsplaz am Betrib ass e kollektive Liewensraum, an deem d'Reegelen am Aklang mat de Prinzipie vum Sozialdialog an der Personalvertriedung festgeluecht ginn. Si soll e Klima vu Gerechtegkeet, Respekt an Zesummenhalt schafen, déi d'Zesummenaarbecht tëscht Employeur a Salarié stäerkt. De Code du travail dréit zum Erhale vun dësem Gläichgewiicht bäi, andeems en déi noutwendeg Instrumenter och virgesäit. Dës Instrumenter hunn zum Zil, e konstruktiven Austausch ze fërderen, sozial Konflikter ze vermeiden an eng nohalteg Zesummenaarbecht am Betrib ze garantéieren. Mir däerfen awer net vergiessen, datt d'Aarbecht och um wirtschaftleche Plang eng entscheedend Roll fir de Wuelstand vun eisem Land spillt. Eng nohalteg a performant Wirtschaft brauch Mataarbechterinnen a Mataarbechter, déi motivéiert, gesond a respektéiert ginn. Eng Gesellschaft, déi nohalteg a gerecht funktionéiere wëll, brauch Betriber, déi sech weiderentwéckele kënnen, déi innovéieren, investéieren an hir sozial Verantwortung eescht huelen. Dat eent geet net ouni dat anert. Eng dynamesch Wirtschaft a sozial Kohäsioun si Komplementaritéiten, keng Géigesätz. D'Bestëmmunge vum Code du travail schützen de fundamentale Wäert an déi zentral Bedeitung vun der Aarbecht an eiser Gesellschaft. Si garantéieren, datt Salariéen an engem gerechte Kader schaffe kënnen, mat engem fairen Aarbechtsvertrag, enger korrekter Bezuelung, engem gesonten a sécheren Aarbechtsëmfeld an zouverlässege Konditiounen. Eng zentral Roll bei der Uwendung an och dem Respekt vum Aarbechtsrecht spillt d'Inspection du Travail et des Mines, op déi ech nach herno méi spéit aginn. Mee och eng ITM muss sech weiderentwéckelen, fir de verännerte Realitéiten um Aarbechtsmarché och gerecht ze ginn. Nei Aarbechtsforme suerge fir nei Erausfuerderungen. Dofir muss d'ITM net nëmmen iwwerwaachen, mee och virun allem preventiv handelen, informéieren, sensibiliséieren an och Dialog féiere mat Entreprisen an de Mataarbechter. Et ass evident, datt de Code an d'Erausfuerderunge vun eiser Zäit ugepasst musse ginn, vun digitaler Transformatioun, flexibelen Aarbechtsforme bis hin zu neie beruffleche Risiken, fir datt seng Prinzipie vu Gerechtegkeet, Sécherheet a Respekt och an Zukunft seng voll Wierkung ka weisen. An dësem Kader ass eng Extensioun vun der Sonndesaarbecht eng gerecht an noutwendeg Upassung un eis haiteg Gesellschaft. Et geet hei a kengster Weis drëm, Aarbecht a Fräizäit géinteneen auszespillen, mee éischter d'Chancëgläichheet tëscht de Betriber ze garantéieren, d'Realitéite vun de schaffende Leit unzëerkennen an den tatsächleche Besoin vun de Leit, déi um Terrain schaffen, och Rechnung ze droen. Zesumme musse mär grouss Efforte maachen, fir eng Aarbechtswelt ze gestalten, déi den Erausfuerderunge vun haut gerecht gëtt. Dëst ëmfaasst digital Transformatioun, flexibel Aarbechtsformen, nohalteg Preventioun vu Risiken a fair Konditioune fir all Salarié. Zil ass et also, eng equilibréiert, innovativ an inklusiv Aarbechtswelt ze schafen an ze fërderen, wou Betriber effizient kënne schaffen an d'Bedierfnisser vun de Salariéë respektéiert ginn. Wann d'Konjunktur stagnéiert an d'Zukunftsvisiounen onsécher sinn, wéi am Moment, kënnt et drop un, d'Aarbechtsplazen ze stabiliséieren an de Mënschen eng Perspektiv ze bidden. Dofir ass et entscheedend, datt d'Leit net eleng gelooss ginn, mee aktiv begleet a gefërdert ginn. D'ADEM ass dobäi natierlech e ganz wichtege Partner, dee mat Kompetenz an Engagement dozou bäidréit, datt jiddweree seng Plaz um Aarbechtsmarché fënnt. D'Zil vun engem resilienten Aarbechtsmarché ass et, jiddereen esou gutt wéi méiglech op d'Aarbecht vu muer virzebereeden. An deem Sënn ass de Skillsplang, deen am Juni 2025 hei an der Chamber gestëmmt ginn ass, e ganz wichtegt Instrument. Et geet drëms, de Skills Gap vun de Leit méi kleng ze maachen an hinnen nei Méiglechkeeten um Aarbechtsmarché ze bidden, fir sech engem Aarbechtsëmfeld unzepassen, dat sech permanent verännert. Et ass donieft eng Mesure, fir de Chômage entgéintzewierken. Duerch esou Initiative suerge mer dofir, datt de Fortschrëtt inklusiv, nohalteg a gerecht bleift. Mir schwätzen hautdesdaags och vill iwwer d'Produktivitéit, Iwwerstonnen an d'Effizienz op der Aarbechtsplaz. Mee mir däerfen net vergiessen, de Mënsch steet am Mëttelpunkt, de Salarié steet am Mëttelpunkt. De Bien-être au travail ass kee Luxus, mee eng Noutwendegkeet. Eng Gesellschaft, déi gesond a gerecht funktionéiere soll, brauch Aarbechtsplazen, wou d'Leit sech respektéieren, sécher a wäertgeschätzt fillen. D'Politik huet hei eng kloer Verantwortung. Et geet net duer, just iwwer Work-Life-Balance ze schwätzen, et muss och konkret gehandelt ginn, duerch besser Gesetzer, méi Kontroll an eng Kultur, déi Preventioun a mental Gesondheet eescht hëlt. Mir mussen als Land weisen, datt d'Wuelbefanne vun de Salariéen net eng zweet Prioritéit ass, mee eng Basis fir de soziale Fortschrëtt. Nëmmen esou kënne mir eng Aarbechtswelt opbauen, déi gerecht, nohalteg an awer och mënschlech ass. De Lëtzebuerger Modell huet ëmmer op Dialog a Gerechtegkeet an Zesummenhalt opgebaut. Och wann de Sozialdialog net ëmmer einfach ass, sinn ech fest dervun iwwerzeegt, datt et e wichtegt Instrument ass, fir zesumme fir Stabilitéit, Zesummenhalt an en attraktiven Aarbechtsmarché ze suergen. Lëtzebuerg muss der Evolutioun vum Wäert vun der Aarbecht Rechnung droen, fir attraktiv ze bleiwen. Attraktiv sinn heescht hautdesdaags net just e gudde Salaire ze bidden, mee och Sënn, Flexibilitéit a Work-Life-Balance. D'Regierung hëlt déi nei Erwaardungen an d'Besoinen natierlech vun de Salariéen ganz eescht a mir mussen hautdesdaags dës Wënsch gesinn, verstoen an eng Äntwert dorop ginn, wa mer weiderhi wëllen déi Talenter unzéien, déi eis Économie brauch, a se natierlech och hei zu Lëtzebuerg halen. Dofir geet et drëms, modern Aarbechtskonditiounen, Oppenheet vis-à-vis vun neien Aarbechtsorganisatiounen an d'Wuelbefannen op der Aarbecht ze fërderen. Esou wäert Lëtzebuerg och an Zukunft um europäeschen an awer och internationalen Niveau attraktiv bleiwen. A wa mer vun attraktiv schwätzen, ginn ech dem Här Engel och Recht, dass Beruffer wéi d'Handwierker an der Infirmieren, awer och Gesondheets a Fleegesecteur musse méi promouvéiert ginn bei eise jonke Leit an natierlech och méi valoriséiert musse ginn. Absenteismus ass natierlech e grouss Problem, dat duerch all Secteur säi roude Fuedem derduerch geet. Mee do ass och d'Sécurité santé au travail vun der ETM, déi ganz, ganz vill doranner schafft a probéiert do Léisungen ze fannen. Identifikatioun mam Betrib ass natierlech wichteg an natierlech zilführend fir all Betrib an natierlech och fir fir am Betrib selwer eng ordentlech Atmosphär ze hunn an ordentlech och kënnen ze schaffen. D'Plattformaarbecht ass ugeschwat ginn, mee bei der Plattformaarbecht gëtt ëmmer de Lieferant vu Pizza a vun Iesse beschriwwen, mee och an ganz villen anere Secteure gëtt am Moment vu Plattformaarbecht geschwat. Am Moment si mer bei 43 Millioune Leit an Europa, déi an der Plattformaarbecht sinn. An déi Direktiv ass do, fir de Statut ze definéieren, ob et e Salarié ass oder ob et en Indépendant ass. An do musse mer als Lëtzebuerg Kritäre festleeën, fir éischtens emol dee Statut ganz kloer ze definéieren, ouni awer déi Plattformen hei zu Lëtzebuerg alleguerten ze vergraulen. Kritäre, wéi gesot, déi mer, wou d'Zil muss sinn, de Salarié maximal ze schützen, ouni Lëtzebuerg vun der Landkaart vun de Plattformen ze sträichen. Frontalieren, an ech mengen, Där wësst et alleguerten, wann Der all Dag bis hei an d'Stad gefuert kommt, sinn natierlech, wéi den Här Spautz et och geschwat huet, schonn driwwer geschwat huet, am Trafic ëmmer omnipresent mat 224.000 Leit, déi vu ronn 500.000 schaffende Leit hei wierklech bal 50 Prozent ausmaachen. An och do muss am Transport Méiglechkeete gesicht ginn, fir dass Lëtzebuerg weider attraktiv bleift. D'Direktiv Plattformaarbecht ass awer e bësse méi speziell, well d'Direktiv net genuch Virgabe gëtt, fir tel quel transposéiert ze ginn. An dofir nach eng Kéier muss Lëtzebuerg seng Kritären esou definéieren, dass se fir Lëtzebuerg gutt sinn. D'KI ass ganz dacks ugeschwat ginn an den Interventiounen hei. D'KI ass eng enorm Erausfuerderung, eng enorm Chance fir den Aarbechtsmarché. Mee et däerf awer och keng Excuse sinn, fir Leit ze entloossen, just well d'KI eng Aarbecht iwwerhëlt. Fir der KI entgéintzewierken, ass et natierlech extrem wichteg, dass mer de Reskilling an den Upskilling, deen och d'ADEM ubitt, natierlech méi fërderen. An de Skillsplang, mengen ech, wou mer de klengen an de Mëttelbetriber d'Chance ginn, fir hir Leit elo schonn esou ze forméieren, dass se net Demandeurs d'emploi ginn, mee dass se kënnen an de Betriber bleiwen, dass se sech kënne forméieren, fir déi nei Erausfuerderunge vum Aarbechtsmarché un kënnen ze goen. A Produktivitéit ass net dat eenzegt Zil, wat mer sollen um Aarbechtsmarché hunn. Aarbechtszäitverkierzung ass natierlech ugeschwat gi vum Här Engel, mee dat ass net am Koalitiounsaccord virgesinn. De Mindestloun oder d'Mindestloundirektiv wäert den eeleften eeleften moies um 20 vir 10 hei an der Stad verhandelt ginn a mir si elo scho ganz gespaant, wéi dat Urteel wäert ausgesinn. Et sinn natierlech ganz, ganz vill Froen, déi opkomm sinn, och virun allem vum Här Engel, an dës mussen an der Regierung déi néideg Iwwerleeungen a Reflexiounen och gemeet ginn, ier een elo Analysen oder Etüde wëll lancéieren. D'Unzéie vun neien Aarbechtskräfte gëtt E gëtt an engem interministeriellen Aarbechtsgrupp ënnert dem Lead vum Ministère de l'Économie schonn gemaach, virun allem fir Talent Attraction, mee awer och fir méiglech Mesuren, fir ebe Leit hei op Lëtzebuerg ze bréngen. Dann dem Här Spautz seng Meenung, dass de Sozialdialog soll héich gehale ginn, sinn ech 100 Prozent enger Meenung. Ma an de Bilateralle wäert ech drop Oppassen, dass mer d'Vertrauen erëm als Regierung kënnen opbauen zu de Sozialpartner, dass mer erëm de Sozialmodell, de Lëtzebuerger Sozialmodell, un deen ech 100 Prozent gleewen, esou erëm kënnen opbauen, dass mer kënnen Diskussioune féieren, och wa se vläicht heiansdo méi haart sinn, mee dass mer kënnen ënnert den 3 Partner esou diskutéieren zum Wuel vun de Salariéen, awer och vun den Employeuren. D'Madame Cahen huet iwwer d'Studentenaarbecht geschwat, wou virun allem am Événementiel eng Demande do ass, bei Concerten, bei gréissere Manifestatiounen. Do soll ech och elo Propositioune kréien vun engem Grupp, dee sech do Gedanke gemeet huet. Mee et gëtt elo schonn d'Méiglechkeet vun engem CDD fir déi Jonk vu maximal 15 Stonne pro Woch an der Moyenne, en plus vun dem Studentekontrakt. D'Madame Bernard huet vun der Penurie an den alle Secteure geschwat. Natierlech, all d'Secteure si bei der Penurie concernéiert, souwuel bei der Main-d'oeuvre qualifiée wéi och bei der Main-d'oeuvre non qualifiée. An d'Schéier geet leider, leider ëmmer méi auserneen tëschent den Demandeurs d'emploien an den oppene Plazen, déi mer hei zu Lëtzebuerg hunn. 2022 am Summer hate mer genau esou vill Demandeurs d'emploi wéi oppe Plazen an déi Schéier geet elo ëmmer méi auserneen, wat mär als Aarbechtsminister natierlech ganz, ganz vill Suerge mécht. Mär si bei ronn 18.000 Demandeurs d'emploi an zwëschen 7 an 8.000 oppene Plazen. D'Perspektive sinn natierlech fir Jonker ganz schwiereg, ganz kloer, mee ech mengen, dass mer mat Reskilling an Upskilling an awer och an der Bildung Visiounen kënne presentéieren, awer och Projets de loien wéi d'Mesure Jeunes, déi ech elo leschte Freiden op den Instanzewee geschéckt hunn, wat eng Harmoniséierung an eng Verbesserung vun de Mesuren, fir géint de Jugendchômage virzegoen, och mat sech bréngt. Den Här Baum huet nach vill, déi vill a gutt Aarbecht am Fong e bëssen a Fro gestallt, déi d'ITM leescht am Beräich vun der Sécurité santé au travail. Et ass sécher, sécher keen zahnlosen Tiger an och kee kastréierte Schmusekater. Et ass ganz, ganz wichteg, dass mer d'Sécurité santé au travail nach héich halen, dass d'ITM weider do hir Aarbecht mécht, déi se gutt mécht, déi se wierklech mat allem wat se huet vun Agenten all Dag, all Dag an de Betriber och héich hält. An d'Preventioun, mengen ech, ass do extrem wichteg, och de Kontakt an den Dialog mat den Employeuren, awer och mat de Salariéen, dass mer esou vill wéi méiglech Sécuritéit an awer och gesond Aarbechtsplaze virfanne fir eis Salariéen hei zu Lëtzebuerg. Villmools Merci.